Уус Алдан улууһугар түҥ былыргыттан тимири ыллатар, маһы хаамтарар уустар төрөөн-үөскээн, бэйэлэрин сатабылларын, албастарын, билиилэрин-көрүүлэрин көлүөнэттэн көлүөнэҕэ хаалларан кэллэхтэрэ. Улууска күн бүгүн бэрт ууһун уустара, мындыр уустара курдук түмсүүнэн, итиэннэ нэһилиэк аайы биирдиилээн-иккилиилээн тимири ыллатааччылар ахсааннара биэс уончаҕа тиийдэ. Онон тастан тимир тааһын дуу, биитэр чернай металлтан тимири атыылаһан дуу уһаарбат инниттэн, олохтоох бэйэбит тимирбитин булаары, атырдьах ыйыгар улуустааҕы култуура салалтатын өйөбүлүнэн аатырбыт уордьандаах уус Гаврил Пестряков сиэнэ Петр Улисов салайааччылаах аҕыс киһилээх экспедиция тэринэн, өбүгэлэрбит тэлэн хаалларбыт суолларынан сырыттылар. Үрүйү бу кэллэ. Барта савал эбит. Дем билинге хаамыы хаамынан кирэбит. Уһаарыылары интириэһиргээммит улустарынан кэрийэн сылдьыбыппыт. Онно ол улус улуска тиийдэхпит аайы бэйэлэрэ урудаалаах буолаллар. Бэйэлэрин сирдэриттэн, уоттарыттан, дойдуларыттан тиийэн көрдөөн, хомуйан аҕалан уһаараллар. Ол ол өйтөн-санааттан биһи эмиэ улууспутугар бэйэбит дойдубутуттан урудаа тимирдээх таас булбут киһи дьон баҕаһына хайаабыта, оонньообута. Ол сыалтан бу Оттон эрдэ үһүйээннэринэн дьон аҕа саастаах дьонтон истэн оннук тимирдээх үрүйэ баар диэн истибиппит. Экспедиция кыттыылаахтара үс күн устата Түүлээх нэһилиэгин Тимирдээх үрүйэтигэр сылдьан, көрүндээн, тимир тааһын саппааһын булан, суруктары ситэн үөрүүлэрэ үгүс. Үрдүк паамандык туох эмиэ туох паамана хайа курдук. Онно ол үрэҕи туорааммыт онно тахаммыт ол раскопкаларын ол былыргы хаһыс үйэтээбит олор ол хаһыылары хайааты булаттаабыппыт. Онно ол дьэ буллубут диэмит үөрүү-көтүү көрдөххө олох ыныр дирин гына хаспыттар эбит. Дэлби мас от үүммүт, даже умаһаан иһиттэн кытта мастар үүнэн тахыбыттар. Ол таһыгар маннык таастар, таас араһа элбэх. Манда былыргыта тимир тааһын хостуур саахта баар буола сылдьыбыт. Бу умуһахта. Яалла киһи хаспыт тугайы. Бу тимирдээх үрэҕэр кэлэн турабыт. Тимирдээх үрэҕэ. Бу кэрийэ дьоннор туохтарын хайыыллар эбит ити аата. Мантан ылаллар эбит. Бу бу улахан хаһыы быһатар. Аны хаһаннар быһатар биир онно баар, биир иннэ аллараа баар. Онон өссө анаан чинчийдэххэ, саппааһа элбэх буолуон сөп эбит диэн сылыктаабыттар. Булбут саппаастарын төһө кыайалларынан кууллаан бараннар, эрдэ бэйэлэрэ уһааран болгуо ыла сылдьыбыттар. Ол кэнниттэн дьону-сэргэни түмэн, ыалдьыттары ыҥыран, сүүрбэ биирис үйэҕэ улууспутугар бастакытын былыргы үгэһи тутуһан, олохтоох тимир тааһын уһааран болгуону ылыы тэрээһинэ Өлтөх нэһилиэгэр ыытылынна. Тимири уһаарыы диэн бэйэтэ туспа сиэрдээх-туомнаах, техникалаах эбит. Тааска боруобалаабыппыт, онно 5 киилэттэн таххан ылбыппыт, 24 киилэттэн. Бастаан хаамыыта хайдах буолар кэпсээнэ? А, том, основной то бастаан урудаа булааһына буллаа дии. Урудаа булан аҕалан манна ордук диэн оҥоһуллар холобура бу маннык курдук умайа уматаҥҥын обогащение диэбит курдук оҥороҕун. Ол кэнниттэн дьиритэн баран бэйэтин да посылкалаах, процесстаах ол оннук бириэмэлээх, ол оннук чох, таас, чох, таас оннук ууллар ээ үрдэрэҥҥин эмиэ итиннэ туох баар үрэр ээ уота күүһэ туга барыта расчеттанан диэбит курдук бириэмэнэн тыырыллан оннук тимир үөскэтэбит ууллара. Тэрээһин улууспут дэгиттэр ууһа, киэн туттар киһитэ Роман Готовцев Мындыр Уус үбүлүөйдээх 65 сааһыгар ананна. Анал ураһаҕа уус бастыҥ оҥоһуктара турдулар. Биһиэнэ таҕыста, оттон үс киилэ курдук таҕыста, икки чаастаах уһарын оҥорбут, биһиэнэ түргэн соҕус. Онно икки киилэ курдук таҕыстар, уонна бу атыттары кэтэһэбит. Билигин кинилэр буоллаҕына алталыы ыйын чаас уһун уһаарыыны оҥорбуттара. Оттон тулары билигин тахха илик, онтон таккыаҕа диэн эрэнэ кэтэһэбит. Уонна оттон бу тэрээһиҥҥэ буоллаҕына бу Уус Алданнар бэйэбит манна түмсэммит маннык тэрээһини оҥоруоххайын диэммит бу күһүн дьоммутун бу Бэйдиҥэ диэн нэһилиэккэ кэлэммит бу уһаара сылдьабыт. Дьон бөҕөтө кэлэн кэрэхсээн көрөллөр-истэллэр. Былыр хайдах тимири ылбыттарын ону билиэхтэрин баҕараллар, көрүөхтэрин баҕараллар, онон интэриэс элбэх эбит диэммит үөрэ сылдьабыт. Төрүт оһоҕунан Уус Алдан, Нам, Хаҥалас, Дьокуускай, Мэҥэ Хаҥалас уустара тимир уһаарар уопуттарын, албастарын үллэһиннилэр. Нуччалыы эттэххэ буоллаҕына бу прямое восстановление железа туох сырыдутым методом диэн. Ол ата биһи тимири тилиннэрэбит восстанови гына тилиннэрээһин диэн. Онну чэ ол болгуоламмыт таҕыстаа эмиэ тахха, тахпата эмиэ таххыбат эмиэ туох биринчик оҕус. Онтон дьэ ыраас оҥоһук. Бу болгуолаана диэн вообще туох это первый этап эрэ. Туора оҥоһук тахкыан иннинэ. Онтон дьэ эллээһинэ, теремишката, хомуйааһына, дьаһаама интэриэһинэйдэрэ эмиэ өссө иннигэр өссө бааллар үлэҕэ. Холобур, Мэҥэ Хаҥаластар түҥ былыргыттан тимири уһаарары баһылаабыт кэрэхсэнэр историялаахтар. Онно 290 сыл анараа өттүгэр Тамма собуота тэриллэн үлэлээбит. Мэҥэ делегацията кэлэн уһаара сылдьар бу уһаарыыга бастакы сүүрбэ биир столетие Уус Алдан территориятыгар диэн бу Бэйдиҥэҕэ. Онно хамаанда Мэҥэ киинэ бу бастакы оһох буолан турар. Сотору атын кутан бүттүлэр, онтон биир чааһынан уже таһаарыахтара. Тимир урдаата баардаттан Мэ халаскатта тамманан баар гынан баран экспедиция уолатта бара сылдьыбыттара. Кыраны булбуттара да диэххэ сөп быһыылаах уонна инникитин бэйэбит эмиэ көрдүөхпүт. Ол гынан баран урут Илин Хаҥалас буолан олорбуппут. Ол иһин буоллаҕына урудаабытын Телүүтэҥҥэ уонна ким Ботама икки ардына ол урудаатын таспыттар уонна Ону уһааран бараннар Битус Берин экспедициятыгар экспедициятын наадатыгар Охотскайга диэри атынан таспыттар. Ол онтон 62 хараабыл тутуллан Тихоокеанский флот аҕаламмыт. Ол иһин эһиил кулун тутарга кэлэр сыл кулун тутарыгар уже ол Тихоокеанскай флоттан, Адмиралтействоттан представителлэр кэлэллэр. Сүгүрүйэ эмиэ Таммаһа уотугар үлэлээбит биһиги өбүгэлэрбитигэр. Тимири уһааран болгуо таһаарыы киһиттэн элбэх сыраны-сылбаны, тулууру эрэйэр. Онон оһох аайы хамаандаҕа төрүт биэс буолан солбуйса сылдьан үлэлииллэр. Аҥаардас тимир тааһын бытарытар тээбириннэрин ыйааһына 7-8 киилэ буолар эбит. Биһиги биһиги Бэйдигэ сиригэр-уотугар кэлэн турабыт. Бүгүн улууска дьоро күн. Ол курдук Түүлээх нэһилиэгиттэн булуллубут тимири бастаан уматан үлтүрүтэн баран бу бытарытаҕын. Ол бытарытан баран кэннигэр турар оһоххо кутаннар тимир уһааран таһаараллар. Үрдүк хаачыстыбалаах тимири ылар инниттэн сарсыардаттан оһохторун оттон тимири уһаараллар. Чоҕун эбэн биэрэ-биэрэ күөттүүллэр. Ортотунан 4-5 киилэлээх таас болгуону таһаарарга сүрбэ 5 киилэ тимири тааһын бытарытан куталлар. Күөт диэн аатырар. Бу манан күөттээммит ити тааспытын уулларабыт. Оһоххо салгын үрэр. Онтон дьэ бу маһа туга бүтүннүү тааһа ууллан, умайан тимир буолар булгуо. Уолаттар солбуйса сылдьан балачча уһуннук уһаардылар ини, уһаарбатылар ини, тиритии, хорутуу, буһуу-хатыы кэннэ улууспут уустара бастакыларын улахан болгуо таһаарар үөрүүлээх түгэнин Бары даҕаны саҥа аллайа көрүстүбүт. Ата биһи урудаабытын сүүрбэ түөрт 25 килени куттубут оһохпутугар. Уонна сэттэ аҥаар диэни ыйаатылар. Сэттэ аҥаар киилэ болгону ыллыбыт. Урут таһаналар Урут оттон манна хайын эмиэ уһаара дьыбыппыт. Хаас уһаара дьыбыппыт. Онно бастыгыбытыгар 5 киилэттэн тахха этэ. Иккиспит буллаана 4 киилэ 600 этэ. Билиҥҥи бу таҥар киилэ буолла. Онон үөрүүбүт муҥура суох диэххэ үчүгэй. Уолаттарын настроение бөҕө үллэспит уолаттар. Кытыастар кыһыл уотунан умайа сылдьар таас болгуону хостоон баран, эргитэ сылдьан күлүн тэбээн таптайаллар. Онно ыраахтан-чугастан мустубут эрдэҕэс саастаах уолаттар күл таптайан боруобалааннар, өйдөрүгэр-санааларыгар умнуллубат түгэни хатаатылар. Кинилэр даҕаны инникитин уус буолар баҕа санааланнылар. Үчүгэй эбит ыйаһыннаах хаҕыс эбит кувалда. Хаайар эмиэ үчүгэй баай эбит вообще. Салайдын да? Аха, ылайы кыратык баар аха. Онон тимири ыллатар бастыҥ уустарбыт сах уотун сахтылар, күөт уотун күөдьүттүлэр. Биир бууттан ордук болгуону таһаардылар. Олортон биир таас болгуону чинчийиигэ ыытан, тимир дьиҥнээх хаачыстыбатын билээри долгуйа кэтэһэллэр.